Mông anai gơmơi bơni abih bang met wa ană tring plơi pla, Jrai New Free mơdah hăng tơlơi yơh lĕ. Abih bang ră anai ta ƀuh rĭm tơpul, rĭm anih kơ tơlơi rŭng răng yua mơ̆ng tơlơi hơdip grăp rĭm mông. Yua anŭn met wa ah, abih bang hăng tơlơi ta ƀuh ƀơi lŏn hiư̆m pă lĕ, gơmơi mơđung. Yua lu mơnuih hăng tui sem, lu tơpul mơdah ih kơ tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn anai. Samơ̆ abih bang bruă ta ih lăng met wa ană tring, ƀing ih lăng ih pơñen. Yuan pia ih lăng thông tin ba chiều kah ih thâo. Tơdah ƀing ih lăng mơ̆ sa gah đôč, tơdah ih hơdip mơ̆ sa pơmĭn sa jơlan đôč, sĭt nik tơlơi anŭn rŭng tơ ih. Anŭn Jrai New Free anai lĕ mơtă brơi kơ ană tring ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, brơi ta kơsem lăng pơñen ƀuh pơklă. Anŭn anai mơi dŏ anih ataih ƀuôn Kơbưi. Mơ̆ng anih čar Thái Lan anai mơthưr kơ tơlơi pơđung asăp. Yơh lĕ kơ ană ƀuôn sang ta. Yua anŭn tơlơi truh lu met wa ană mơ̆n plơi pla tui duah tui tơsa tơña kơsem. Hiư̆m pă kơ bruă. Lĕ hiư̆m ƀơi kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp. Đa lĕ djai djel yơh kơ ană ƀuôn sang ta. Tơlơi anai met wa ah, ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo ôh, mơi thâo. Mơi ƀuh. Mơi mưn. Yua dah mơi ta kơ ană mơnuih hrŏm hơbĭt. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơtă kơnơ̆ng tơ ih khŏm răng răm plư. Kơnơ̆ng tơ ih thâo pơñen kơ arăng plư tơdruă. Anŭn ră anai ayăt ƀu hmâo ataih mơ̆ng tơ ih ôh. Dŏ hrŏm hăng tơ ih ƀơ̆ng huă hrŏm tơ ih yơh. Dŏ pơ Mi, ñu dŏ pơ Mi mơ̆n. Ih đuaĭ pơ čar Thái, ih dŏ hrŏm pơ Thái. Ih dŏ hơjăn ih ăt hmâo mơnuih tŭ pôl plư ih mơ̆n. Yua anŭn anai đe, Jrai New Free lĕ mơthưr kơ ană ƀuôn sang brơi ih thâo răng mrô sa. Ƀing ih anăm hmư̆ sơkao. Anŭn ih hmư̆ lu tơlơi ih hmư̆ samơ̆ ƀiă ih lăng pô ƀai yơh. Ih tui kơ ih hmư̆ gơ̆. Leh dơ̆ng pơñen mơ̆ng tơlơi hơdip. Grăp rĭm mông hăng pơñen kơ tơlơi hơdip. Anŭn anai đa lĕ tơpul anai, đa lĕ tơpul dih djơ̆, đa tơpul dih ƀu djơ̆. Anŭn ih lăng gơ̆. Tơlơi djơ̆ ih lăng ƀơi ih ƀuh ƀơi anăp. Pô ƀơi thâo hiăp hăng ană ƀuôn sang. Pô ƀơi thâo git gai, pô anŭn ih dŏ yơh. Ta hơdip lŏn lan met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta ƀuh anai lu mơnuih. Đa prŏng rơmŏng, đa rơgơi kơnuk kơna lu yơh tơlơi thâo. Samơ̆ tơlơi thâo ñu anŭn tơlơi rơgơi ƀu djru ôh ană ƀuôn sang ta. Ƀu thâo pơtlaih kơ ană tring ta. Ih tui mơ̆ kơ ñu. Ih anăm tui ôh. Tơlơi rơgơi ñu lĕ prai kơ ană ƀuôn sang. Tơlơi kơtang ñu lĕ gum kơ Yuan. Anŭn abih bang bruă. Ƀing ih anăm răng, anăm tui ih ƀing khŏm răng kơ tơlơi anai. Ră anai ih ƀuh mơnuih, dang mơnuih, dang mơnuih anai ih ƀu thâo krăn ôh. Ih ƀuh bruă ñu ngă. Ƀu djơ̆ ih ƀuh mơnuih ih lĕ klă kă. Ih ƀuh bruă ngă ih thâo yơh tơlơi hơdip. Ih ƀuh tơlơi hơdip ih krăn yơh kơ bruă ñu ngă. Yua anŭn, anŭn mơi mơtă, hơnai yua dah kơ mơi mơtă mrô sa mơi mơđung hăng tơlơi yơh lĕ kiăng ană ƀuôn sang thâo răng. Yua hrơi anai met wa ană tring, hrơi anai lĕ hrơi tuč hăng tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn anai. Mi kiăng plư tơ mơ̆, Yuan kiăng plư tơ mơ̆, Đê, Jrai kiăng plư ta sel đôč. Yua hơget kơ mơi lĕ ñu Đê mơ̆ yua hơget ñu plư ta. Ñu Jrai mơ̆ yua hơget ñu plư ta. Anŭn brơi ta pơñen. Yua dah ñu hăng tơlơi prăk đôč. Hăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi krŭ. Ñu kăn thâo mưn lĕ lŏn ala arăng tơjuă. Ñu kăn thâo ƀuh lĕ ană ƀiă ñu arăng pơjing. Ñu ƀu thâo ƀuh ôh. Khă dah ñu ƀuh tơ mơ̆, ñu lăng bruă anŭn đôč đač. Ƀu hmâo tŭ yua kơ ñu ôh či. Tar pơdjai ană ñu, pơdjai sang anŏ ñu, ană ƀiă ană bơnai, ƀơi anăp ñu, ñu lĕ bruă kơ ngă kơ soh ai kơ čư̆ yơh kơ dih. Tơ anŭn ñu pơhiăp. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh arăng pơdjai ñu, hlơi arăng pơdjai. Ñu ƀu thâo. Tui lăm hmâo bruă rŭng răng ƀơi anih kring Dak Lak ayŏng adơi ta anŭn lĕ hiư̆m pă. Lơ 11 blan 6 anŭn. Lu mơnuih hơ̆k mơak, lu mơnuih mơ̆ mưč mač kơdăng đe rơi. Anŭn ayŏng adơi. Anŭn hă anai hmâo hră čơ kĭ, ayŏng adơi ta pơit pơ anih tơpul ƀuôn hơkŭm dih. Ih thâo ƀing dŏ pơ Mi, ƀu hmâo ƀiă ôh. Tơm rơbăn kơ mơnuih dŏ čar Mi. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, hmâo čơ kĭ tui nao pơdah arăng ngă sat ană ƀuôn sang ta. Hiư̆m pă? 500 kơ mơnuih đôč. Hmâo boh hră čơ kĭ phŏng tơlơi soh Yuan. Anŭn anai Yuan yua một vấn đề cần đặt câu hỏi bất cứ những người Tây Nguyên. lánh nạn ở nước Mỹ. Yua anŭn ayŏng adơi ană tring. Yua hơget lĕ? Yua anŭn ta rơngot ta pơmĭn lĕ nao pơ Mi, ƀôdah nao hăng tơlơi krŭ soi ta lĕ. Samơ̆ mơ̆ hiư̆m găp 500 čô anŭn mơ̆ hă, rơngai lŏn čar kơ rih ñu kơ lĕ hă. Ƀu hmâo sa boh, ƀu hmâo sa rơbăn ôh. Anŭn ană tring. Yua anŭn hă anai arăng rŭ lăng hră kơ ană ƀôn sang ta lĕ, arăng mă bruă, ƀu djơ̆ arăng ƀu mă bruă, arăng mă. Hlơi mă hă anai? Chính tơpul ñu iâu mă bruă Quốc hội Mỹ, tŭ kơsem lăng. Ƀing mơnuih ñu iâu rơnŭk đưm dih, nư ñu trŭn pơ rơnŭk Prăng rơnŭk đưm dih. Ñu trŭn pơ anih Tây Nguyên ta. Ƀing thŭn tha anŭn tăm yơh, ƀing ngă tơhan Mi đưm tăm yơh, arăng dŏ sĕt tlah kơđi lăng kơ bruă Yuan ngă kơ ană ƀôn sang ta. Tơm hrăm arăng ƀuh laih. Anŭn anai anăp anai dơ̆ng hmâo ayŏng adơi met wa, ta dŏ anih čar Mi dih mơ̆. Nao pơ anih Washington DC. Nao mơdah, nao ur krao kơ ayŏng Thưr, kơ čar tač rơngiao kiăng lăng sem lăng ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lĕ. Arăng mơji, arăng mă krư̆. Anŭn tơlơi sa tơlơi yôm ba phăn kơ ta. Yua anŭn Jrai New Free lăm tă kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Ƀing ih khŏm pơñen. Ƀing ih hmư̆ lu, samơ̆ ƀing ih djă ƀiă. Yua hơget kơ mơi lĕ, mơsĕ anŭn. Mơi kiăng kơ ih hmư̆ lu, djăp tin, djăp tơlơi pơhing, djăp tơlơi arăng ră ruai, djăp tơpul mơnuih, ƀing ih ƀuh sem lăng thâo. Samơ̆ mơi kiăng kơ ih djă ƀiă hơget, ih lăng wơ̆t kơ bruă djơ̆, ih tui yơh. Bruă ƀu djơ̆ ih anăm tui ôh. Bruă ƀu djơ̆ anŭn kơnơ̆ng pơrai kơ ta pô. Kơnơ̆ng pơrơngot kơ ta pô. Ayŏng adơi. Yua anŭn mơi mơtă brơi ih ană tring ah. Anŭn kâo pap ñe kơ abih bang mơi rơngot hning pơmă kơ ană ƀôn sang ta. Samơ̆ tơlơi mơi hŏk mơak ră anai ană ƀôn sang ta lah hmâo sa pran sa jua. Hmâo 500 čô anai hmâo pơhră čih kĭ. Nao mơdah pơ anih Quốc hội Mỹ. Anŭn anăp anai trong wăng măng thŭn anai mơ̆ arăng či lĕ kơ lĕ kơ ta. Ƀing rĭm pul djă bruă arăng pơdah kơ hă anai ƀing Yuan lĕ ƀing ñu pĭt nao bang ta. Khă dah Yuan hải ngoại anai dih lĕ ñu ƀu dưi kiăng ngă cộng sản ƀu dưi ngă ôh. Anŭn ñu hă anai ñu hiư̆m pă ñu kiăng mă pran ană ƀôn sang ta dŏ pơ Mi dih. Kiăng mŭt ñu tuh kơ prăk, ñu kiăng mŭt kơ tơpul ñu, laih dơ̆ng ñu kiăng hiư̆m pă. Ta chiến thắng ñu hmâo lợi mơ̆. Yua anŭn. Ñu kiăng tlưh kơ đảng kơ ñu pô. Ta lĕ kiăng mă lŏn ala kơ ta pô. Tui lĕ rĭm čô ta ƀuh soh tơlơi video kơ ayŏng adơi ta, lăm lơ 11 blan 6. Hlâo kơ ñu nao tuh pơphao anŭn dua pluh anih. Sang să, yua hai trụ sở anŭn. Huyện Cư Kuin, xã Y Tiêu anai. Dua anih ñu pơdah hlâo ñu kiăng nao lĕ ñu pơdah rup video hlâo laih. Anŭn anai quốc tế hă anai arăng tơm lĕ anŭn, anŭn anai tơlơi phŭn kơ ană Jrai ta kiăng. Khă dah ñu dŏ pơ dih dŏ pơ anai samơ̆ tơlơi pơmĭn sa pĭt kơñăm kiăng kơ lŏn čar ta pô đôč. Anŭn tơlơi yôm kơ ană ƀôn tơlơi hơdip ayŏng adơi ah. Yua anŭn lu mơnuih ƀing bruă ta hiư̆m ta dưi ngă mơ̆ hă. Anŭn ñu lĕ, đa lĕ arăng lu laih ta dŏ mơta hiư̆m ta dưi ngă. Ƀu djơ̆ kiăng mơnuih lu ôh dưi ngă ayŏng adơi ah. Bruă djơ̆ kơnơ̆ng ha sa ăt rơh mơ̆ yơh. Khă dah ta lu tơ mơ̆ tơpul ta pô sang anŭn ană tring ƀôn sang. 1000 čô tơ mơ̆ nao rŭ sang. Samơ̆ 1000 čô anŭn ƀu hmâo nao rŭ ôh kơnơ̆ng nao păn đôč. Nao añ sang ñu rŭ, tơbiă thâo skông đuaĭ mơ̆. Thâo. Samơ̆ mơnuih hmâo tui ñu kơ ruai anŭn 10 čô đôč samơ̆ sa pran. Ñu dưi yŏng đuaĭ sang anŭn. Anŭn mĕt wa. Tơlơi mơi mơtă. Abih bang bruă ta ngă. Anăm lăng kơ mơnuih lu. Ta hmâo ƀiă, ta pơdah ƀiă, hmâo lu, ta pơdah lu, sa tơlơi yôm phăn kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta dŏ čang rơmang ră anai. Anŭn tơlơi čang rơmang hlơi čang rơmang ră anai. Ta kơ̆n, Yuan pia kơ̆n đặt câu hỏi bất cứ người nào. Trần Thị An anai. Kơnơi tơlơi čang rơmang ƀing rơmơn pa, ƀing dŏ sang krư̆. Ƀing tơlơi kơnăp tap đuaĭ kơdŏp ƀing anŭn ñu čang rơmang. Ƀing mơnuih ƀơ̆ng huă laih hmâo dêh đĭ, hmâo sang dŏ, hmâo tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă hŏk mơak ñu ƀơ̆ng. Ñu hmâo čang rơmang, ñu hmâo čang rơmang, ñu ƀu thâo krăn tah. Dah ñu ƀuh tơlơi arăng pơblah ñu pă ñu lĕ bruă gơ̆ ai gơ̆, bruă ta ai ta, ta gơ̆ ñu ƀơ̆ng ai ta. Yua ñu ƀu thâo ôh phŭn kha ñu ƀu pă ñu kơbiă. Tơlơi pơmĭn ñu tăp anŭn yơh. Sa tơlơi hrăm ñu lĕ ñu ƀu hmâo hrăm ôh kơ tơlơi khăp kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Ñu hrăm tư tưởng Hồ Chí Minh. Ñu hrăm kơ tơlơi kŏ dlô ñu mŭt hăng đảng cộng sản. Laih dơ̆ng lợi dụng tơ ñu anai yơh. Yuan pia anŭn cộng sản soi nhọ, anŭn tơlơi anŭn laih. Bôi nhọ laih tơ ñu. Bôi nhọ anŭn tơlơi bộ não ñu laih. Ƀing kơ ia ču abih kŏ dlô ñu jing. Ñu ƀu thâo pơmĭn, kơnơ̆ng pơmĭn thâo mă ƀơ̆ng huă đôč yơh. Mă bruă, hmâo prăk blơi dêh, ĕp bơnai, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu pai, tơm anŭn yơh bruă kơ ñu. Khă dah ñu Đê, tơma khă dah ñu Jrai, tơma tăp anŭn yơh tơlơi pơmĭn. Pơ ƀơi mơnuih thâo hluh, mơnuih thâo khăp, ñu ƀu hmâo dlăng kơ tian ôh, ñu dlăng kơ pơanăp. Ih dlăng hlơi pô ñu dlăng kơ tian ñu rơbat ñu rañ ñu pô đih yơh. Hlơi pô ñu thâo dlăng pơanăp ñu rơbat ñu pô ñu ƀuh kơpŏng ñu thâo weh anai. Ƀuh pơtâo ñu thâo weh đuaĭ hĭ. Ƀuh ia ñu kiao. Pơ ƀing mơnuih lăng mă tian anai kơnơ̆ng lăng tơkai ñu rơbat pơanăp ñu tơl kơyâo yơh. Anŭn tơlơi hơdip rĭm čô kơ ană ƀôn sang ta mơsĕ. Anŭn ta khŏm răng. Yuan ñu lĕ, pơhiăp Yuan nhìn gần chỉ thấy mình ñu lĕ. Nhìn xa mới thấy rộng. Anŭn abih bang ta kiăng dlăng kơ pui hơai ră anai. Ƀu kiăng dlăng ôh tian ta pô. Yua dah dlăng tian ta pô ta ƀuh laih, djai laih, mơ̆ng hlâo truh anai. Yua anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa ană tring plơi pla khăp ing. Jrai New Free, mơdah hăng ană ƀôn sang ta. Tơdah ih ƀing ih hmư̆ kơ mơi yơh lĕ, ƀôdah ka ƀu tŭm nŭm ôh, rơkâo tơ ih bình luận hmâo mơnit mông, mơi lĕ kơ lĕ. Laih dơ̆ng ih kah pha lu mơnuih dơ̆ng, hăng thâo Jrai New Free anai lĕ, mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta. Bơni, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing.